Iawn, Sarah. Mae'r Gŵyl Fwyd wedi bod yn llwyddiannus. O, ydy, mas draw, ti hwnt, ydy. Ti a faint o bobl wyt ti'n meddwl sydd wedi bod yma? Lot fwy na'r arfer. Ti'n sôn am filodd? O, ydyn, glei, ydyn. Mae'r gymuned wedi dod mas i gefnogi ni. Mae llioedd yn nhw, ti'n mo? A mae dal yn brysur, mae wedi 4 o'r gloch nawr, mae'n cael yn 5. A chi'n gweld y bobl yma, yr holl bobl yma, maen nhw dal yma hyd yn joio yn hael. Beth yw ymateb y busnesau, ti'n meddwl? Fi'n credu bod dre, weles i'n ham gynnefach oedd hyd yn dod o'r plantos mewn, a fi'n gweud bod dre yn brysur, bod bwrnwm yma, ti'n mo, a mae wedi spel ers bod hi'n gweld dre mor brysur, a beth yw e heddi. So mae'r oil yn brysur, a mae dre yn, ti'n mo, piggyback dros... A fel menyw busnes yn dre dy unan, mae win-win mewn ffordd, yn dweud? A beth yw, os oes 6,000, 7,000, 7,500 o bobl wedi dod fan hyn heddi, maen nhw'n pasio siopau dre i ddod yma. A ti'n mo, falle bod dim eisiau rhywbeth o hardware store heddi yn nhw, ond dal yn ôl, ti'n mo. A beth am ymateb o bobl sydd wedi dod i arddangos bwyd yma? Mae lot yn wedi rhedeg mas, maen nhw wedi gwerthu mas, mae'r pobl wedi bod yn prynu a prynu a prynu. A fi wedi clywed pethau da am lot o'r arddangoswyr. A mae pobl wedi joio'r coginio a'r y babell adloniant. Mae hwnna wedi bod yn boblogaidd iawn, oedd 8 person ar y bil, a oedd cynulleidfa nhw gyd, so gret. A gweithio ni mwy am un eitem arbennig oedd yn y babell adloniant. O ti'n cymeryd rhan yn dweud? O, na pan wedi gwisgo fel hyn. So, fel i danso o'n i'n neud, o 2 set danso dyn ni, 2 set gwahanol, un yn bore, un yn prynhawn. Mae'r gwersi yn cael ei cynnal yn dre ar y campws yn y sports hall. A jyst perfformio yn wirfoddol, jyst i dydanu pobl dre, basically. A mae'r tywydd heddi wedi bod o'ch blaid chi? Ydy, pen i gael. Ei, diolch am y sgwrs. A pob hwyl gyda'r Gŵyl am y blynyddoedd sydd wedi ddod. Diolch yn fawr.